Есышықәса Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал, Гәдоуҭа араионқәа рҿы иаарту ахәыҷтәы реабилитациатә центрқәа зда ԥсыхәа ыҟам, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла еиқәнаршәоит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Иҳәатәуп афонд «Аԥсны» иаанахәо амаҭәарқәа рсиа зылшара ԥку ахәыҷқәа рцентрқәа реиҳабацәа ишышьақәдыргылоу. Уи асиа инақәыршәаны ирзыршоит дасу ирҭаху амаҭәарқәа. Аиха иалху ашәқәа, арԥхагатәи архьшәашәагатәи атехника, атренажерқәа, аҟәардәқәа, астолқәа, ахәшәқәа ҳәа 43-к инареиҳаны ҩба-ҩбала ирызшахеит ахәыҷтәы центрқәа. Раионцыԥхьаӡа иаарту ахәыҷтәы центрқәа рҿы 40 инаркны 80 рҟынӡа ахәыҷқәа ацхыраара рырҭоит. Тҟәарчалтәи ацентр аиҳабы лажәақәа рыла иахьроуз аҳамҭақәа ирылылкаауеит аихатә шәы. Иаҳзаҿаз ашә уақәгәыӷыртә иҟамызт, лҳәеит аиҳабы. Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» есышықәса иҟанаҵоит абарҭ аҩыза агәыҳалалратә акциақәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, избан акәзар, зылшара ԥку ахәыҷқәа хымԥада ирҭахуп ацхыраара. Афонд аиҳабы напхгара зызуа Сонер Гогәуа хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Избанзар, аиаша азыҳәа иуҳәозар, Тҟәарчал 50 инареиҳаны иҳамоуп ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, убарҭ есышықәса ирзыҟарҵоит абри аҩыза акциақәа, ацхыраарақәа. Иҭабуп идуӡӡан абри аџьабаа дызбало зегьы, алшарақәа иҵегь Анцәа ириҭалааит. Ахәыҷтәы центрқәа ацхыраара рыҭаразы абар ԥшьышықәсоуп Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» агәыҳалалратә проект «Агәабзиара» ҳәа иҭагӡаны акциа мҩаԥнагоижьҭеи. Ацентрқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иаҳзымԥсахуазаргьы, маҷк иадамзаргьы ҳазрыцхраауазар, ҳара ҳзы уи акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Сонер Гогәуа. Ари Ростовтәи апартниор «Биофарм» компаниеи ҳареи ҳаусура ҳалагеижьҭеигьы ҩышықәса ицоит. Аха ацхыраара ҳара ираҳҭо материал мацаразым. Ҳара хымзала зны Арментәылантәи, Ҭырқәтәылантәи, Рыстәылантәи специалистцәа иаҳгоит. Дара специалистцәеи ҳаҭқәеи аус еицыруеит мчыбжьык ҩымз ҩнуҵҟала. Ааигәа жәамшара ицоит, главный врач Арментәылантәи абрахь дыҟан, ԥшьҩык ахәыҷқәа операциа рзыруит. Убри азы акциа ҳамоуп, шықәсык ҩнуҵҟала ҳара есқьынагьы урҭ техника аганахалагьы, специалистцәа аганахалагьы, адырра аганахалагьы, аԥышәара аганахалагьы ҳара иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Иазгәаҭатәуп асиа аныз амаҭәарқәа инарҷыданы ахәыҷтәы центрқәа ишрыҭаз арԥхагатә техникеи, ацәарҭамаҭәеи, ахылԥақәеи уҳәа изқәымгәыӷӡоз, аха даараӡа ирҭахыз егьырҭ аҳамҭақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.